Махтал. Ермолай Еремеевич Скрябин мин быһа түһэн эттэхпинэ, автономия туһунан манна эппитэ. Бу Гаврил Васильевич Ксенофонтов бастакыннан автономия боппуруоһун Аха тоҕусунда диэн кырдьык былырыын республикабыт 100 сылын бэлиэтээтибит. Онно республиканы төрүттээбиттэр тустарынан тохтобулус киэҥ үлэни ыыппыттарын барытын истибиппит, көрбүппүт, аахтыбыт. Оттон дьиҥинэн Саха сиригэр автономия боппуруоһун көтөхпүт киһиннэн Баһылай Баһылайович Никифоров буолла. Кини 1908 сыллаах. Ол биһиги бассабыыктарбыт олох оҕо эрдэхтэринэ. Бу автономия боппуруоһун бастакыннан ыстатыйа суруйан «Якутская жизнь» диэн хаһыакка печататар. Кини Россия федеративнай судаарыстыба буолуохтаах, онно саха уобалаһа автономнай автономия быһыытынан киириэхтээх. Ити бастакы балаһыанньа этэ. Кини автономия быһыытынан. Онон да биллэн турар ол хаҕана 30 саастаах Гаврил Васильевич Ксенофонтов итини ылыммыт уонна Олунньутааҕы революция кэнниттэн бу Саха сиригэр политическай хабааннаах куруһуоктар, обществолар тэриллэн киирэн бараллар. Ол эрэн кинилэр үлэлэрэ кыбычыын, хааччахтаах. Ону билэн, бу Саха демократическай национальнай интеллигенциятын чулуу бэрэстэбиитэллэрэ Баһылай Павлович Никифоров, Гаврил Васильевич Ксенофонтов уонна эдэр интеллигенция бэрэстэбиитэллэрэ Кузьма Осипович Гаврилов, Семен Андреевич Новгородов, Роман Иванович Авросин уонна таатыттар бары 5 1917 сылыгар бу Якутский трудовой союз федералистов диэн партияны тэрийэллэр. Кинилэр бу Саха сиригэр хайаан да земствоны киллэриэххэ наада диэн уонна Россия судаарыстыбаннай дьылҕатын быһаарар учредительнай мунньаҕы хайаан даҕаны туруорсуохха уонна ыытыахха. Бу Саха уобалаһыгар учредительнай мунньахха бэйэбит делегаппытын талыахтаахпыт диэн боппуруоһу туруорсаллар. Кинилэр ити политическай этиилэрин тыыннарын биллэн турар Гаврил Васильевич Ксенофонтов ис тыыннаах идеологиятын кини киллэрэн биэрбити. Бастакы Киин комитет председателинэн Хаҥаластар эмиэ киэн туттар киһилэрэ Алексей Дмитриевич Широких буолар. Бу партия кылгас кэм иһигэр күһүн күһүҥҥэҕэ диэри улуустарынан, куораттарынан 20 комитеттээх уонна 1200 киһи чилиэннээх. Ол аата суругу ааҕар, суруйар, нууччалыы саҥарар иҥэрэр дьоннор үксүлэрэ бу партия чилиэнинэн киирбиттэр. Дьэ, бу земство Саха сиригэр киириитигэр выбордар хайаан даҕаны буолаллар. Онно выборга демократическай диэн мин эти бэйэм докладым аата оннук. Тоҕо демократическай? Бастатан туран, бириэмэннэн бары үлэс туһааннаах тэрилтэлэрин оҥорон таһаарбыт инструкцияларынан аан маҥнай Саха сиригэр эр дьоннор, дьахталлар 20 саастарыттан, омугуттан, итэҕэлиттэн тутулуга суох выборга кытталлар. Аны иккиһинэн, партиялар ханнык баҕарар быыбарга учредительнай мунньахха земство быыбардарыгар бэйэлэрин кандидаттарын туруорар кыахтаахтар. Үсүһүнэн, бу земство уонна учредительнай мунньах мунньахха туруоруммут кандидаттар бэйэлэрин тустарынан агитацияны ыыталларын туһунан бэрээдэгэ. Төрдүһүнэн, бу выбордарга партиялар выбор кэмигэр хаамыытыгар кинилэр бэйэлэрин кэтээн көрөөччүлэрин киллэрэн выборы выбор хаамыытын бэрэбиэркэлииллэр, кэтээн көрөллөр. Дьэти демократическай, дьиҥнээх демократическай выбордар этэ. Балаҕан уонна алтынньы сэтинньи ыйдарыгар 1997 сыллаахха земствоҕа выбордар буолаллар. Барыта 673 киһи выборданар. Бу улуустарга уонна уезка, уезтарга, куораттарга. Ити куоластааһын түмүгүнэн Дьокуускай куорат Дууматын босхоломмут председателинэн бастакыннан Гаврил Васильевич Ксенофонтов талыллар. Ити сэтинньи 12 сылын уһайтыс күннэригэр аны учредительнай мунньахха выбордар буолаллар. Онно Гаврил Васильевич Ксенофонтов 42 бырыһыан ылар. Акаарыга бу үс улахан уокуруктарга. Онтон социал революционертартан Баһылай Семенович Панкратов уруккута сылынай 32 бырыһыан ылар. Ити дьоннор иккиэн бу учредительнай мунньахха делегатынан талыллаллар. Онтон кадеттар представителлэрэ Дамьян Кочнев уһаайыттар социал-демократтартан Попов Михаил Трофимович түөртэн тахха быыһаны эрэ ылаллар. Ити курдук бастакы демократическай быыбардар Саха сиригэр итинник ыытыллан тураллар. 1917-1920 сылларга Гаврил Васильевич Ксенофонтов политическай деятель быһыытынан саамай күннээн күөгэйэн күдьүбүт кэмэ этэ. Онтон ити 1920 сылтан ыла кини политикаттан тэйэн наукаҕа, историяҕа, этнография фольклорга үлэлиир. Истибиккит дии, болҕомтоҕо диэн махтал. Спасибо.